Hang tvng pè Gvray, nøngmaq svng ègoì pè Gvray, dvciq dvpvt cúnshì pè Gvray, mv́ldv̀ng taq vtuq ráshà we dèní rvcv́ngcè gǿ cǿng dv̀ng taq Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Nøngmaq nø vsvng nø shagóng nvng nvng í shà rvt nø dèshá ngí shvláì nø gø dvrø̀m í mvgá mì we vle. Vkvt nø rá yá ngí shvláì nø gø yaqdø̀ng mvgá mì we vle lè o. Inìgø Gvray nø wedø mø̀í kadvgvp gø shvlae. God is always good. Wa lòng nø jø̀ngjǿng jòe. Wedø nòn nøngmaq nø kadvgvp gø we kà svng gø nvn nvn nøt mvcø̀n kèní dvdv̀m laq lú nì. Dèní vnvm chvngrì nvng vrá shvlv́m rvt nø dvgø̀ngò we nø Gvray ang dvzømshúrì vdè nøt cv́nshì we. Gvray ang ngí, a ngí gvzá rò rì kà mvtā we dang svng shø̀nlv́m íe. Gvray ang dvzømshú nø í we kà mvtā we mvme tiqmaq v̄le. Wedang ní shø̀nlv́m íe. Vzv̀ng kaq gø ang shóngv́mshì we vsvng, a ngí dvzá rò we svng, a ngí ang dvpvt cúnshì dvzá rò we svng mvme vl já. Abraham lvpat taq nø Melkisedek wa pè nø Kanaan móng taq Salem yøp dv́ngø shvrúngshú gv̀l jàng. Wenø Abraham í gø mvzàng vsvt yv́ngkí loré ke, angí lú nà nà yv́ngkí tiqcé wá tiqwá zíò nø Melkisedek svng zíò ke Melkisedek ngí shvmá nà jàng. Wenìlà nø Abraham nø gó pè í we vzv̀ng nø Gvray Gvsvng í lá ngò svng vl. Wenø Gvray Gvsvng í nø angò bv̀nlì taq nø dàlv́m dø í lá ngò we. Dèní ang ngàí shø̀n mvyǿng we nø Gvray Gvsvng í lá ngò we tiq pè Israel laq dvcì dvgø̀ng kèní mø̀í we tiq pè nø kagǿ pè í má wa nø Balaam wa pè dang kí shø̀n nvng í. Balaam nø Gvray Gvsvng í lá ngò we ang nø ang gø Mesopotamia rvng nø vl jàng í we Yufrat rvmè shvnvng nø Gvray Gvsvng dvzv́r tiq pè íe. Wepè nø Israel laq vsvng mø̀í. Israel laq vsvng rì nø Egypt mv́ng kí lo ráì nø Kanaan mv́ngshì mvtuq Jordan rvmè shvnvng nø Moab mv́ngdàn yv́ng tuq ráì ke. Moab koqkv́m pè Balak ngí Gvray Gvsvng vsvng rì svng Gvray Gvsvng vsvng pè mvtv́nlv́m rvtnø ngá jàng. Gv̀msùng í ngáò, oy. Cv́ng Satan kàngé tè bv̀nlì wae wa. Gvray Gvsvng vsvng rì svng, Gvray Gvsvng ò bashà rì svng, Gvray Gvsvng bø̀ng kèní mvtv́nlv́m rvtnø bv̀nlì wa dvzá rì. Wíwè, weyv́ng kaq yv́ngshìò. Balaam wa pè nø svmaq gv̀msùng lún mvyǿ we tiq pè íe wa nø. Vní Piter kàru taq nø kàgvp mvshv́r nø chà we. Ayv́ng gø ang nø Moab koqkv́m pè í ang yv́ng svng dvzv́r bǿà. Gvsà pø̄ nvng nvng angí Gvray Gvsvng ò bashà rì svng rì svng mvtv́nlv́m dvpvt pø̄ shvríò nø go dvzá ròe. Íwe nv̀mlat ba taq ang gv́rshì. Íwe vpø̄ rì toá mø̀í angí. Wervtnò mvtv́nlv́m rvtnø dvzá rò we dvpø̄ rì svng nø toá mò nø ang nø mvdì rà. Wervtnø angí ang yv́ng dì bǿ yv́ng kí gvsà rì kadø lò má wa nø koqkv́m pè svng dvpø̄ té zíò nìnø nø dì rà má mvshá. Alo, wenø ang nvrá mèpv́ng tiqkvt we mvdv̀m we goring rì Moab koqkv́m pè Balak ní nvrá tiqkvt dvzv́r jàng. Mvme gǿ dvzá rò nø vrá ní baq wa baq dvzá rò te. Gvray Gvsvng vsvng pè, Gvray Gvsvng í lá ngò pè Balaam yv́ng svng we baq gø Gvray Gvsvng í nø ang svng dvtán jàng. Kadø a nø nà yv́ng tuq ré rì kagǿ màíe. Alo nìnø ngà yv́ng tuq ré rì nø Moab koqkv́m pè dvzv́r rà nà we vsvng rì íe. Ang mv́ngdàn yv́ng ètuq ré we vsvng rì svng mvtv́nlv́m dvpvt rvtnø ngà svng ègōnge. Yøkvt Gvray Gvsvng í Balaam svng a rvt angmaq nø ngà bashà rì íe, ngàí shvlvt nà rì íe, ngàí shvmá nashaq vsvng rì svng nàí mvtv́n mvlúnshì vl yà ngà. Wekvt rá Balaam svng nø ínìgø angmaq mèpvngpvng nø nà nø dìyv̀ng ngàí shvmá nashaq dvcì íe wa lòng svng shá dvzv́rlv́m rvtnø nø Gvray búngá mì mèpvng tvrà rá mè Gvray Gvsvng shv̀mná rí lú ngì wa Balaam svng. Pàwá shv̀mná rí lú ngì má wa nø dvpø̄ lòng vtō rvtnø. Wurì shvri yà nà we koqkv́m pè ang svng mvtv́nv́m nø dvpø̀ shvri dá rà rì vtō nø chø̀m yv́ng we rì là ngò dá ngí ang nø we mvdò nvng gvzà dvzá rò mvdò nvng ang lòzè dvchøt cúnshì sórí dí rvt nø we yv́ng e Gvray svng shv̀mná rí lú ngì. Èdi gø bǿà we pø̄rì tō rvt nø shv̀mná rí lú ngì nø we rvt tvrà rà mè. Gvray dvsvng dvzv́r rí shvtlv́m nø hø sa dà. Iwe ang zúnshì we lòdè lòzè dvcheq goí nø Gvray Gvsvng vsvng pè càò we yà ngò rvt nø dvtvrà dvkaqshìe wa. Càò we yv́ng svng màdíshaq tvshá dø tiqlaq svng dvkaqshì rvt nø tiqbaq lut tiá mì. Tǿn ataq mvdv̀m yv́ng tiqbaq càò we tǿn tiqbaq gø we dvni ye yà we lòzè dvcheq we. Shø̀mbaq wabaq nø ye màshvla yv́ng høshaq tuq ráì. Waqhv́m hvmshaq yv́ng høshaq tuqá mì ke. Waqhv́m yv́ng zvni dvdøtshì lúngì ke. Balam í lòng nat kí ò nø zà lúngì ke. Vdø̀ ròe wa dv̀ngchè we. Lòzè dvcheq go svng. Wekvt lòzè dvcheq go kàshì yà. Gvray Gvsvng í yà yv́ng kaq ètiq wàng dvta nò we yà. Gvray Gvsvng nø ye rò nø shvt nò wa kí nø kaq. Bang wa shvt dv̀ng wa í we. Pàwálv́m è càò nø shaq nø. Lvmala, Gvray Gvsvng nø tvrà yv́ng è wa dø càò we. Ayv́ng yv́ng è di rà kí ngàí shvt nø. Nà nø í we, ayv́ng yv́ng è di nø dvgá tvrà í ni, nà nø lutchè wa we, càò we íe. Yà yv́ng jǿng, we yv́ng è di kèní nà ngí nø shaq nò we íe. Bala, í we, lòzè dvcheq we nø we gòng svng shóò rvt nø. Witnàò nø tvrà, ngweyàò nø, ang svng, shvlut nò we íe. Vshø̀mbaq shvlut bǿà mè pvng nø. Bala ní nø, tiqbaq dvgwè shvgè, tolv́ng tvrà svng dvtàò nø dø ròe. Vní baq, ngweyò rvt nø gø, webaq gø dø ròe. Vshø̀mbaq wabaq taq nø, kàshø̀n lúngì lòzè ngò. Pàwá rvt nø, ngàí nà svng pà lé ngò rvt nø, nà dvrae. Akaq vshø̀mbaq yá mì, a lò. Ngàí nà svng vdvr we nø. Ngà svng nèí mè nà pǿngà. Bala mí nø lòzè dvcheq go svng a lò í le. Ngà svng nèí mè nà pǿngà. Shv̀mdv́ng lv́ng ò nø nø ngàí nà svng akaq shì tok bǿngà. Lòzè dvcheq go í rà lò. Nà nø ngà lvpat taq dvciqciq. Ngà mvdv̀m è vcúnshì nø nà èdi we mø̀í ma. Yadø ngà kaq gø mvwvng we mø̀í ma a lò. Íe mè wa. Wekvt wa wa íe Gvray Gvsvng í. Nyebvng kà tá nà wa Balam svng. Ayv́ng gø, yv́ng, dvng, o, lòzè dvcheq go kà shvná mì we í nø gø Balam í màmshíò. Gvray Gvsvng í kà dvwò we wa lòng svng. Shøn mvsháò lòng kà shø̀n lú nø gø mvsháò. Ang í mvdø mò. Ang lè nø ang nø ang shvring shì nø. Nàí ngà svng nà pǿ rà ke. Ngàí kut dø mèdi. Ngà wvng dø mèwà. Ngà svng mèlà pǿngà rvt nø ngàí dvre. Wekvt yv̀ng. Muqlàng dvzv́r í gv̀ng svng a lò íe. Nàí lòzè go svng. Shø̀mbaq nà dø lòe. Ang í ladv́ng nà svng wedø mèyil pà í nìnø. Nà nø dèní shìá mì. Lòzè dvcheq go nø lutchìe. Iwe ang í nà svng. Angwe rvt nø. Ngàí svng yv́ng. Ayv́ng í di. Leyaq nò kí nà tok wang nà, shvmshvna adø rit, rshé shaqí svng we, ayv́ng yv́ng mèshèlè, nà dø dv̀ngkung laq laq shèlè rvt nø lutchì we íe. A jàng, dèní la taq nøngmaq, lvpat taq gø yadø í rì vl shòw we ó. Gvray Gvsvng í tiq kvkvt nø, mvgvm we wàò nìgø, wa chv̀n nvn shvt we mø̀í we, dvchá lv́n nø Gvray Gvsvng í sa yv́ng tiq yv́ng, we yv́ng nì dèdøtshì kèní nà ngí nø shvt ràe. Weyv́ng ni dèdøtshì kí angí sa, angí sa yv́ng ni dètuqshì kí nø shvt ra we vle. O, lvpat taq gø yadø rì nà le. Gvray Gvsvng í tvrà rì wáì yilshì dvzv́re. Wervt nø Gvray Gvsvng vsvng rì svng. Gvray Gvsvng vsvng pè mvtv́nv́m rvt nø go we taq ø bv̀nlì rì íe. Dèní la taq gø nøngmaq dvhø̀ taq gø yadø rì vl shvng. Gvray Gvsvng í vgoshaq vsvng rì. Gvray Gvsvng í vgo we shvngø̀mré rì svng. Nàí màshvla nø èwàò we, mvgvm dø èwàò we, cáng Satan gvzv̀m dø we dèbù ngò nø vl èwàò ni taq nø. Angí gø, nàí gø, Balam dø èwà lòng we íe. Ang svng rì svng, mvtv́nlv́m rvt nø, dèzaqshì lòng we íe. Wervt nø, Gvray Gvsvng í go we vsvng. Bashà rì svng, màléshìlv́m rvt nø. Nøngmaq svng gø dvkv́m mè. Wewam taq, ang shø̀n mvyǿng we nø, lòzè go kà shø̀n nìgø. Ǹgjǿng, Gvray Gvsvng vsvng pè màmvshéò. Mvshé bǿà kè nø, ang nø svreá mì. Svreá mì nø ang nø roqshìe. Ngàí vleng bøngà, ngàí nà svng mvyv̀ng rvt nø vleng bøngà. Wekvt nà svng ngà shv̀mná rǿnge. Nà nø ngà ò bashà rì svng mvtv́nlv́m dvpvt rvt nø shvriò we dvpø̀ rì èlushìe. Nà nø yalòng lushì màdø. Nà èlushì rvt ngà shv̀mná rǿnge. Inìgø ngàí kvt nà svng dvkv́me. Ngàí kapà shǿn mvyǿnge. Shø̀n daq ngò kàbà angmaq svng shǿn ràe. Wegv́ng kèní nø Balam nø svreá mì nø. Àng jø̀ng koqkv́m pè yv́ng tuqá mì gv̀ng nø màsvreá mì. Gvray Gvsvngí shø̀n dø, dvtáò dø wàwà shø̀n rvt nø. Lv̀ngdø̀m taq nø. Moab koqkv́m pè nø kadø èjàng vmá wà nø. Nà svng nø ngàí zílv́m rvt nø dvpø̀ gvzá wv̀ng dvrà we. Werì dvpø̀ nø nà Yehowaí nà gá màbø̀ì we rvt ngàí mvzø̀ng. Nà nø vhúng èlòvm èjàng. Wedø ínìgø lolv́m wa ngàe, Gvray Gvsvng nø nøngmaq dø mø̀í wa nø àng shø̀n we ò. Gvray nø vsvng dø vyásháò we Gvray mø̀í. Àng nø cv́ngzà wàngcè dø vlíngsháò we Gvray gø mø̀í. Àngí shø̀n ò bǿò lòng mvwà lú ngò we vlè ma. Àngí dv́n bǿò lòng màdvgøm lú ngò we gø màvl. Shvngbe nø àng taq wa íe. Wervt nø èyà ngò. Dvgǿng shvmán lv́m dvkv́mkà mv̀ng ngàí lú nòe. Àngí shvmán shaq lòng ngàí líng mvmú nò. Balamí mèpvng Balak koqkv́m svng v̄l jàng mvkàrí íe. Gvray Gvsvng shvmán a bǿà lòng svng ngàí mvtv́n mvmú nò. Mv̀ng nø ngà ku kèní gø shvmán dvgǿ ngà lv́m wa wa vmíng vkv́ng dvkv́mkà lú nòe. Vl jàngà. Rvgaq tø̀m taq vkv́ng nøngmaq gǿ cǿng gø Gvray Gvsvngí yadø dèzá rì rì íshàe. Taq we tiq pè gø shø̀nlv́m íe, Yona íe. Àng nø Israel svng jø̀ng tiq pè íe. Àng lvpat taq nø Gvray Gvsvng kà taq nø Gvray Gvsvng svng døngdøng mvnmvn cà nò pè íe. Iwe Gvray Gvsvngí àng svng nø mòngkà dvshvnglv́m rvt nø Ninewe wamà svng dvzá rò kè àng weng mvtá. Ninewe wamà taq vl rì wemóng vsvng rì nø Israel rìò ngv̀nshà íe. Israel rì svng shvnip shvna lò rì, Israel rì svng vrèò rì íe. Wervt nø Gvray Gvsvngí vl daq wemamà svng dvtinlv́m íe. Iwe nø vtu we kà èshø̀nlv́m shèngøtná mò angmaq ni màwv́ngshì ra, màwv́ngshì ra kèní nø angmaq 40 ni dòng taq ngàí shvtlv́m íe. Iwe vwv́ngshì ra nìnø lutlv́m íe wa ke. Yona nø kadø wà lúng ma wà ni. Ang nø angò ngv̀nshà rì we nø kadø dvda mò ma wà ni. Wà laq shaq nò. Vwé wà laq shvlá laq gò wà rì nø ló íe. Ang nø wemóng svng nø màdíshaq. Tashì rvgaq svng vtshìá mì we íe. Ngà ni màdvzá rò, kí kagǿ màdvzá rò. Gvrayí nø. Wekvt ngà gø mvdøng kèní nø. Angmaq nø nøt mvlíngshì ke Gvrayí waq pú dvbvng shvt bóy wa nø. Welòng svng kv́m rvt nvng nø vtshì ka íe. Dèní la svng gø nøngmaq gø yadø gø yàì le. Urgaq we nø vnoq mvkv́mshì rì tiq pv̀npv̀n bv̀ne lé wa rì wa laq, wa laq we nø laq tøshà. Wa laq shvlá laq mò, we mvdv̀m gø sú mèdè we, we ò nø nøngmaq kà língshì laq we tiq ò we. Màshvngøtshaq, màshvnashaq, Gvray Gvsvng tvrà taq, màdvtáshaq nø kadø wa laq kv́m rà nì. Wervt Yona nø, wedø dvda mò rvt vtshì, í we vtshì mvlú nò. Wervt tashì kèní o, Israel angmaq móng kèní ang nø vtshì dvng. Tashì tiq cangpó taq. Ingø tiq cangpó yv́ng ø, kabà bungá mì. Tiq cangpó ká ngò rí nø yani la nø nv̀mbø̀ng gø mvwa wa. Dø dá ngí di we. Ang zúnshá mì yv́ng kí tvrà ram kèní nø nv̀mbø̀ng mvrè mut nø. Cangpó lòng nø tvnene gvyaq nø yaq lú ngì. Wekvt kagǿ gø wegǿ nø wegǿ namaq Gvray Gvsvng svng èrvtnøng, ènoqnøng. Nøngmaq shvngbe màmv́nglv́m dvpvt rvtnø wa nø vmíng shvkaq nø Yona. Yona nø pǿng dvtvng svng lèlashì nø yøpmá mì. Hawa wa ngà rvtnø íe wa nø sháshì. Wekvt nø kagǿ í wegø mvsháshì, kagǿ gø màchángshì lúng rvtnø mèí nø rá shvwøn dó jà ngà. Shvwøn dó wa nø gvleni yù pè láí nø sháshì ó. Krok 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 wa dá ngì ló nèí svng dv̀n nèí yò. Kapè mé bok ngá mì wa lòng íe. Wervt nø shvwøn dó dá ngì dv̀nggúng kí mvnú ò nø nèí yò kè nø. Yona í bok ngá mì wa welòng. Kagǿ rvtnø yalòng adø Yvklv́m hø mì wa lòng nø. Yona yv́ng tuqá mì. Kà Yona svng rø nø. Angmaq yv́ng shaqré pè lè. Vdi rà a lòng dang nà kagø íe. Kayv́ng kèní íe. Kapà wa svng íe. Kayv́ng svng vdìe. Wa nø rø nò kè. Ngà nø Hebrew svng ngàe. Ngà nø Gvray Gvsvng bv̀nlì wa svng ngàe. Gvray Gvsvng dvzv́r ngàe. Iwe ngà nø Ninive svng dèzv́r we. Vchø̀ng nø døng we íe a we. Pàwá wedø wae. Nà rvt nø nøngmaq shvngbe mv́ng nì ma. Mènàmaq nø mìleq mìlaq mv́ng nø ngà svng mv̀ng nø tiqdong svng tècv̄ngshà wa ang røtshì nø. Wekvt weyv́ng zúnshì rí gø nà mvrà nø nà dvpvt laq íe nøngmaq yv́ng nø kagǿ yv́ng gø laq màcv́e wa nø ang svng taq mø̀n dvcv̄ng jàng tiqdøm svng nvmuk dvrá dòng svng. Iwe nvmuk dvrá dòng yv́ng gø Gvray Gvsvng í dvzá rò we svng Gvray Gvsvng svng yv́ng nø dvpshvm yv́ng gø kùngshú we le. Ngà bǿ kúrwa nø ò nø shø̀m ní vl jàngì we. Weyv́ng kaq íe Yona vjú røtshì jàngì we. Weyv́ng kaq Yona kadø vjú røtshì ma wa nø Yona yv̀nglv́m we. Wekvt Yona nø ngà kàng huwa vdòng kèní ang Gvray Yehowa kaq vjú røtshì nø yadø wae. Ngàí nøt yùr nøt dvt vhǿmò rvt Yehowa svng gong ngò nøng nø angí ngà svng nàtv́n daq ngà. Dvbvng we lúnlv́m zùpv̀ng naq ràng puqwá kèní ngà vkøk nø røtshø̀ng kà svng nàí ètá ngà ngàe. Wedø ngà goí nà dàm svng pìalv́m yv́ng svng dvhøq jà ngà. Wekvt nø ang nø màdí mvdaq yá mì. Gvray Gvsvng nø weyv́ng dí mène shí dvgá tiqtvrà svng dí mvwà. Weyv́ng svng ni dí. Vl jà. Nene wa wa mà nø gvzà te wa. Vshø̀m ni nà ri oke wa ri dv́ngshì. Tiqni tvrà dí yv́ng kèní angí mvshǿn shǿn pà wa. Namaq nene we wa mà taq ø. Mvgvm màshvla lòng nø. Gvzà lu rvt nø Gvray mv́r svng tuqá mì. Namaq mèlà mèlíngshì nøng kì nø. Gvray Gvsvng í. Shvngbe dvyumlv́m rvt nø akvt ngà svng dèzv́re. Namaq nø nà wv́ngshì nøngwàn Gvray Gvsvng í kadø a lò nìnø wedø angmaq svng shvngø nø angmaq svng dvshvngà ò. Tiqkà gø mvngà ò. Shìwà svng cv̀m gǿ kèní te gǿ koqkv́m pè høqshaq tá bǿà nø. Wekà rvt nø koqkv́m pè gø koqkv́m ang rúngtv̀ng kèní lashì nø. Dvng gǿ wa we nø gvzà angmaq yòr ni la taq angmaq gvzà Gvray Gvsvng svng nímshìlv́m ni cipshì we taq washì pv̀n bèlaq íe wa. Wepv̀n bèlaq washì nø koqkv́m pè gø waqpú yv́ng løqshì nø mvrà roqshì nø nøt wv́ngshì bǿì. Nøt vwv́ngshì bǿì. Wekvt nø Gvray Gvsvng í angmaq we nene we wa maq vsvng rì Yonaí dvsha ngò we mòngkà svng táò nø nøt vwv́ngshì bǿì rvt nø Yona nø rá shv̀mna ri lúngì. Wervt ri lúngì. Vbì tut taq shø̀n nò yò, vbì tut tiqciq taq. Iwe yadø chøtna bǿà we svng Yona lalaq ni nøt mvshø̀m nø ang shv̀mna ri lúngì. Wekvt Yehowa svng ang vjú røtshì nø yadø wae. Yehowae, ngà røtshø̀ng ngvtnøng ngà rvgaq taq shini vl dv́ngte ngàí shø̀nò we nø yalòng ni mø̀í ma. Nà nø angwà nøt shèla nø mvrézà nøt dv̀nzø̀ng pè Gvray èí nø shv̀mná rí nàkǿn nø mvkok dvdí nøt èluq ètv̀m nø mvhøt vtv̄nglv́m èchøqnò pè nø nàí we ngàí shá ngòe. Wervtnø nà mv́ng dàkí nøngà nø vtchø̀ng we mø̀í ma. Nàí nø ngàí dvshvng bǿngò nø angmaq língshì ra kèní nø mvgvm màshvla lòng angmaq nø svng mvgvm rì yv́ng mvtuq angmaq rá zv̀n dvtuq cúnshìlv́m lòng svng ngàí nø mvshóngshì rvtnø ngà nø nà kèní vtchø̀ng we mø̀í ma. Akvt nø ngàí dvshvngò rvtnø angmaq nø nøt língshì ráì nø nàí angmaq svng shvmv́nglv́m íe wa lòng rá nàí nø chiq bǿà. Yadø chiq dø we shá ngò rvtnø ngà nø vtchø̀ng we lø̀í nì wa nø Gvray Gvsvng svng shv̀mná rí we íe. Wekvt Gvray Gvsvng gø ang svng a lòe. Kadø a lò ma wa nì. Wekvt Yehowaí ang svng yalòng rvtnà shv̀mná èrí lòng nø vdùe ma a lòe. Ngàí yadø shvla dø wv̀ngò lòng svng. Ngà nøt mvkok dvdí nøt vl lòng svng. Nà shv̀n nà èrí lòng nø. Vbóng èmá, vtu èmá, a lòng, a lòng we. Yv́ngshì, wervtnø. Nøngmaq lvpat taq dèní la, yarì gø, nøngmaq gø yadø yàì, íshàì. Mvgàm yv́ng svng mòngkà mèshǿnò nø gø shø̀ng í le. Angmaq nø vmv́ng nv́m rì í le. Wàì rì. Yona gø yadø wà jà. We mèpvng nø Yona gø mvlutshì. Tí ràì wà gø dì nø. Angí dvshá ngò kè. Svng vwv́ngshì we yv̀ng jà ngà. Inìgø ang nø shv̀mná rí jà ngà. Gvray Gvsvng í we lòng svng. Ang nø língshì høshaq. Mèpvng gø shø̀n we íe. Rvgaq tø̀m taq nøngmaq cúnshì we angni la taq gø. Nøngmaq gǿ cǿng gø. Dèzá rì daqkè. Yadø wá dùrà má gø màshá. Wervtnø vyáshì rà íe. Gvray Gvsvng gvcvt nø. Mvnoqshì gǿ noqshìlv́m dvpvt. Mvkv́m gǿ kv́mlv́m dvpvt. Íe. Í we. Kà mì rì yadø íshà we rvmè. Angmaq nø wa laqshì. Wa we nø. Gvsvng cè rì yv́ng laq màlì wvng nø gvnvng gùn zí mvzv́ng èó. Pàwá lv́m wa mì nø. Gvray Gvsvng í nø mvrà vl svng kaq shònge wa lòng nø. Nøngmaq gǿ cǿn shòng sháìe. Í we. Gvray Gvsvng mvshóngshì nø mvrà wàò lòng svng nø mvshóngshì. Í we. Gvray Gvsvng í yà ngò we nø. Kv́mnøt kadø kv́me wa lòng yà. Rvgaq tø̀m taq nø svng dvgø noq gú tø̀m gaq gø adí rì adí. Kv́mnøt nø jòkè bv̀nlì nø mvjò rì vle. Bv̀nlì wà lú ngò ni nø kwe kwe wà kø kø dv̀ng wà we. Angò kv́mnøt nø døngdøng wà í we. Tiqmaq nø kv́mnøt nø we dv́ngte nø mvdøng we. Wà lú ngò we bv̀nlì taq nø shvngshvng wà gvzà shò ra dø í we bv̀nlì. Tiqmaq nø kv́m gø kv́m dø wá gø wà we. Í we Gvray Gvsvng í nø kadí rì ò shò. Kv́mnøt døng nø bv̀nlì nø mvjò lòng gǿ svng nø jò dø angí shvrvt. Lingò. Polo maq yà ò nìgø wedø íe. Polo maq nø bv̀nlì nø mvjò. Shaq nò we svng, rvcv́ng cèrì svng. Í we, ang kv́mnøt nø, Gvray Gvsvng í zí bǿì we, dvkv́m kàrì nø yarì íe wa nø. Gvray Gvsvng svng vdǿnshì lòng, kv́mnøt nø dønge. Wervt ang nø, angò kv́mnøt svng, bv̀nlì nø adø, wv̀n wa sì lí ngò yò nø, ang nø, døngdøng mànmàn yv̀m íe. Bv̀nlì jòrì mv̀ng nø, shvrv́nv́m jèrì zaqe wa, mòngkà taq. Bv̀nlì nø noqgú nø bungman nø tuq ràe. Taq nø gø shòshò wa rà we. Maq vyapshì rì svng nø vdv́ng jèrì zaqe. Mòngkà taq. Svng yv́nge. Rvdvt rvgaq tø̀m taq rì. Wervt. Ayv́ng gø. Pàwálv́m Yona maq svng Gvray í lá we. Kv́mnøt dønge. Gvray Gvsvng nø døngman ang kèní dvgá nø mvnoq mvdaq wa kè uri nø noqòe. Uri nø kapv̀ng gø noqòe. Tiqdv́ng svng svng shvnit mèshènvl nø wa nø uri werì nene we svng í nøngmaq svng shènvl íe wa nø. Gvray Gvsvng ò ang kv́m là we tvrà taq, cv́n là we taq, ang nø tungtúng wa rvt nø uri svng neza wa í shvmná rì we í. Inìgø welòng svng Gvray Gvsvng mv̀ng màlí ngò we í. Wervt nø Gvray Gvsvng í nø líng lòng we í. Kv́mnøt ni døng kèní nø Gvray Gvsvng í bv̀nlì lòng svng wa mvdóng a ràe, we dènø dègø taq shà. Yona dø dv́ng màvl, Balam dø dv́ng mùngwàng wa nø gø cúnshì ràe, ye nøngmaq lvpat taq gø cǿn nø Gvray Gvsvng í dèzá rì we svng íshàe. Gvray Gvsvng í ègóy rì íshàe. Gvray Gvsvng bashà rì íshà rvt nø nøngmaq nø ang dvzv́r kà tàí wa nø nv̀nggùn zí mvyǿ we íe.